Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ kiɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Thiec ɛn ca ŋun kiɛ mɛn ca thöp ɛn ɣöö ɛŋu mi go̱o̱r kumɛ Kiir Mayardit ɛmɔ rɛy wec kä Nasir County? Ɛŋu mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee kɛn Nasir dee kɛn ɛ kɛp kiɛ bɛ ti piny Kiir Mayardit? Ɛŋu mi ci kɛn dëëcni ci kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn kɛ woc rɛy wec kä Nasir? Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kiɛ deri notification bell deri jɛ tuany. Kä deri comment bä kä deri jɛ like bä ɛn video mɛ. Banɛ ruac kɛ mɛn daan ɛn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔɔp daan ɛn te ko̱ri ti ŋuan rɛy wec kä Nasir kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ jɛ nyuak kɛɛl. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t nyuakä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Thiec ni ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi go̱o̱r kumɛ South Sudan jɛ ɛn ɣöö derɛ te rɛy wec kä Nasir? Ɛŋu mi go̱o̱r SPLM jɛ, nɛy tin kɔn tin te piny Kiir Mayardit ala SSPDF, South Sudan People Defense Force, ɛŋu mi go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö dee kɛ te rɛy wec kä Nasir kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu mi nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ kä Nasir? Ɛŋu mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ te rɛy wec kä Nasir? Ɛŋu mi la riɛk kä kɛ? Kɛ ɣöö banɛ kulɛ tekɛ cuɔp luaac mi gɔaa, canɛ mi loc jɔk ɛmɛth. Nasir ɛ center duŋ Nuɛri ni wal. Nasir jɛn ɛ trade route kiɛ gua̱a̱th mi la nyɛ gaath ɛ la̱tkɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö yier wëë kɛ jɛ ti Sobat tëëthin. Ɛn Sobat ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ la ka naŋ kɛ kɛ rɛydɛ. Ɛnɔ, nɛmɛ kɛl. Ɛn puɔ̱nydɛ Nasir bä ɛ jɛn the stronghold kiɛ wec ɛn bum ni jɛn mɛn ti Nuääri ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɛ thi̱n. Tin ci jaa nhɔk ɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ yɔ̱ŋ. Ɛn nɛmɛ ɛ mi ŋa̱ckɛ ɛ kumɛ South Sudan. Mi guic ɛn ta̱ydan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Mëë ca Kiir Mayardit, mëë ci Kiir Mayardit, mëë cɛ Dak Riek Machar Teny cɛ jɛ juɔc raar rɛy wec. Gua̱a̱th ëë ba Nuɛri ba kɛ näk, you know, rɛy wec kä Juba. Cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cuɛ wä kɛ rɛy lɔkä. Jiɛɛndɛ cɛ ben kɛ Nasir. Jiɛɛnɛ kä Nasir cɛ wäni kä Pagak. Pagak kä Maiwut. Ala Nasir mëë ca guic ɛ kumɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn ɛ Red Nasir bikɛ jiɛɛn bikɛ wä kä Maiwut kiɛ bikɛ wä bikɛ Eastern Jikäny bi kɛn ɛ ŋok ɛn kumɛ South Sudan kɛ go̱o̱riɛn kɛ Dak Riek Machar. Lakin a ŋäc ɛn ɣöö mi ci Riek Machar cɛ leny kä Nasir ca jɛ bi nyɔk ɛ jek. Kɛ ɣöö cikɛ Nasir bi min rɛydɛ mɛ dɔŋ. The only way dee kɛn ɛ penetrate Nasir ɣöö ɛn ni mi ci kɛn politician in kɔn la Nuäär in tekɛ Nasir ci kɛn kɛ kulɛ gup kiɛ ci kɛn kɛ moc kɛ yio̱w, a jɛn dee kula lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn kulɛ rɛydɔ ɛn Eastern Jikäny. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱k Eastern Jikäny ciɛ mi thiäk thiäk. Mëë ka̱p kɛ Nasir kɛ gaat Nasir jak Nasir kɛ ɣöö ba kɛp ɔ. Mëë ka̱p kɛ Maiwut kɛ gaat Maiwut jak Maiwut kɛ ɣöö ba kɛp ɔ. Thilɛ Ja̱ŋ kiɛ Dinka mi dee wec Eastern Jikäny derɛ jɛ ŋuɔk kiɛ derɛ jɛ rɛt. Thilɛ jɛ. Ci raan cɛ jɛ dem ŋuɔk mɛ dɔ̱ŋ. Ku thiec lɛl a ɣöö nɛnɛ a duɔ̱ɔ̱pädiɛn ɛŋu nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ kä Nasir? Dee kɔn ɛmɔ, dee kɔn liŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö go̱r kɔn banɛ tin kɔn la̱t kɛ run la thuɔ̱k banɛ kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛŋu mi nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ kä Nasir? Mi guic kɔn kumɛ South Sudan, despite ni ɣöö nɛy ti kɔn tin la Eastern Jikäny tekɛ cuckä nyieeny kɛn ni ciaŋ kɛ Murle. Kɛn kɛn Murle mi ka̱p ko̱r, duŋ la bi ni Murle ni bikɛ gaat bi naŋ kä Nasir. Bikɛ mɛn bi kɛn bi näk, bikɛ naath bi kɛn kɛ näk. A bikɛ Eastern Jikäny kɛɛliw. Kä jɛn ɔ la kɛn ka luäŋ kɛ mi luc kɛn gaatkiɛn jɔk kiɛ bi kɛn kɛ joc bä. A lo̱ ti ko̱r ti kɛ thi̱n ciaŋ. Kä kɛn kumɛ South Sudan kɛn ɛmɛ jiɛɛn ɛ bɛ Murle bɛ jɛ wa attack kiɛ bɛ kɔ kɛp kɛ tin jek lät kɛn kɛ. Kä ŋot kumɛ South Sudan la ben rɛy wi̱c kä Nasir kiɛ tëë rɛy wi̱c kä Nasir bɛ nyieny kɛ na bo̱kä kɛ mɛn gaat ti tiɛni kɛ mɛc ti di̱t. Alo ci kɛn cɛr kɛ nɛy ti kɔn la Nuäri kɔn tekɛ Nasir kiɛ ɛn Nuäri kɛɛliw thilɛ kumɛ South Sudan mi cɛr kɛ politician ni Nuäri ci kɛ ruac. Kɛ ɣöö kɛn ideology naan jäl kɛ kɛ ɣöö ɣän bä kuäär bɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n mi thokdu lɛp ŋäc kɔnɛ. Kum Kiir Mayardit thil ram lɛp thokdɛ mi thokdu lɛp. Ba ji̱ yɛn kiɛ ba ji̱ ka̱p cuɔ̱ŋ kä position dan ti thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi thil mi bi jek rɛy wi̱c kä South Sudan. A ji̱n tool in gua̱a̱th ɛmɔ. The only way bi survive kɛ jɛ bi biɛt. Cäŋ tëë mi jiäk mi la rɔɔdɛ kä community du bi yi̱k biɛt. Mi ca ji̱ jiök bä ɛn ɣöö ji̱n wä näk community du bä bi wä. Ko̱ mi yɛ lo̱k ba radiɛn ka la̱th gua̱a̱du kɛ buɔ̱m ɛ Kiir Mayardit bi ram mɔ bɛ la̱t ram bɛ jɛ wä la̱t. Nasir nhɔakä jɛ ɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱thdan ɛn bum ni jɛn rɛy dhuaar kä Nuääri. Kɛ ɣöö jɛn cärɛ kɛ thok thuɔ̱ɔ̱k, mɛ bi naar kɛ jɛ kä wä naar kɛ jɛ. The only way ɛn da̱a̱n ɛ dɔ̱ŋ dee kɛn ni ri kɔn tin te kä Nasir dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱ naath dee ja̱l thil mi gɔaa mi dee lät kä Nuääri. Ɛ ɣöö bi kɛn Nasir bi kɛn ɛ däk kiɛ bi kɛn ɛ control. A ji̱n yɛn ɛmɔ la nɛn tɛ la bo̱nh ɣöö ba mec ba käp kä Nasir thil gua̱rdiɛn. Mec ba käp kä Nasir, mi ca käp kä Nasir, a jɛn bi kulɛ la mal kä kɛ mɔni kɛn i̱ kɔn tin ti piny Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö bi kɛn power in kiɛ luɔ̱ŋ bi kɛn cu exercise ɛ thil ram mi jiök kɛ di. Duŋni ɣöö Nasir ci na li̱w thi̱n lo̱ŋ nɛy ti ŋuan ni kɛ tam i̱ dan ci ko̱r yɛ tuɔɔk ni kɛ 2013 a cɛn lan run tëë kɔn dee ci wä jɔk mi ŋot i̱ go̱r kɛ South Sudan. Tam mɛ kɛɛliw ci gaat Nuäär ŋuan cikɛ li̱w. Gaat Nuäär ti gɔw ti dee wi̱c Nuäär dee kɛn la̱t ikä. Li̱w na thi̱n ciaŋ kä ŋotdɛ. Ci nɛy ti kɔn ti la politician Nuääri kiɛ siasin kiɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ lua̱ŋ thilɛ ci kɛn thok dee ni kɛn ɛ kap. Nɛ kun mi cia ŋa̱c ɛn ɣöö na̱k kɛ kɛn ciaŋ lɛ yɛn a go̱r ɛn ɣöö bia duɔ̱ɔ̱r bia lar. Kɔ ti ni thiek kɛ Kiir Mayardit ŋotdɛ thilɛ mi lat kɛnɛ. Kɔ ɛn SSPDF kun a lɛ näkɛ mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ jɛ ŋuc kɛ jiɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir bikɛ jiɛn. A jɛn ɣöö Nasir tëëkɛ mi gɔaa mi ti thi̱n mi go̱r kɛnɛ ci mɛn cɛ jiök ni wen. A jɛn the stronghold kä Nuäärɛ mi ci kɛn de thiekä. Right now thil gua̱a̱m diaal lua̱ŋdiɛn. Lua̱ŋdiɛn kɛn nɛy ti kɔn la kumɛ ɣöö bi kɛ Nasir bi kɛn ɛ kɛ bi kɛn ɛ control ko a cäŋ ji̱ lɛ ben kui̱ny gui̱ni thil ram bi thok dɛ bi lɛp. A ji̱ lɛ yɛn a nɛn ɛ tämɛ mi tëë kur mi ji̱ tuɔɔk kä Nasir kam, nɛn kɔn nɛn tin la hali, kɛn ɛ SSPDF la dee ni Kiir Mayardit mɛn bi tuɔɔk ba wen ɣöö nɛy tin kɛ nɛ ŋa kɛ nɛ Doctor Riek Machar. Kɛn kɛ Nuääri ti kɛn kɛ choice cakɛ dee käp kɛ buɔ̱m. Ɛ nyɔk mi ɛ kumɛ mi tekɛ democracy kiɛ diɛ lat kɛ democratic way kɛ ciaŋ lɔrɛ. A lo̱ ti freedom of choosing who to vote for kiɛ who to lead you mi tëë thi̱n ɣöö ram ɛmɛ kiɛ ji̱n ca ji̱ ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö dee ram nhɔk ɛmɔ dee riɛ kuany. I don't think ɣöö dee kɛ nɛy kɔn tekɛ Nasir dee kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m ni ɣöö i̱ guɔ̱ɔ̱r nɛy kiɛ cua ram nhɔk yɛn ɛmɔ i̱ cua jɛ guur. Ɛn raan dee mi nhɔk ɛmɔ dee jɛ guɔ̱ɔ̱r kä mi ciɛ jɛn. A jɛn ɣöö ti na kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee na rin gaŋ. Ci na dee ben a bi na ba na näk lɔr baŋ ci na ri gaŋ. 'Cause mi ŋa̱cɛ kä diec ɛlɔ̱ŋ diec mi cɛ mac cɛ kɛp la yɛ guic ɛn ɣöö thilɛ mi ti kui̱c mi. Mi cɛ mac kɛp cɛ thuɔ̱k bɛ ji̱ cu torture. How many time la diec ni la kɛn naath yɛr kiɛ bi kɛn kɛ cieŋ a jiäk kä thilɛ mi ba la̱r kɛ ca kɛm ni bi kɛn duec kɛ duec mi jiäk kiɛ bi kɛn näk. And they don't care. Sometime cäŋ ciɛ duer mi di̱i̱t mi teti bi ba duam kɛ ji̱. Kɛ mi tɔt kä ruadɛ ba jɛ go̱r nɔ ba ji̱ näk. And mi ca ji̱ näk nobody will ask you. I think nɛmɛ ɛ right time kä ɣöö ba nɛy ti kɔn ti la SSPDF ba kɛ jiök nɔ jiɛn rɛy wec. Mi go̱r kɛ jiɛn ɣöö bi nɛy ti kɔn ti kä Nasir bikɛ tëk. A ciɛ Nasir kä ruadɛ wä kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Kä mi ciɛ jɛn ɛ nɛy ti kɔn ti cɔal kɛ National Army kiɛ Unified Force kɛ nöŋ rɛy wec kä Nasir. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn tin bi mal bi kulɛ luɔc jɔk. Kä mi ciɛ jɛn thilɛ mi cɔal i̱ mal kɛ guic kɔn kɛ kɛn dey tin nöŋ kɛ ɛ ta̱a̱ cieŋ kä mi cɔɔdɛ lot. Ji̱ ram mi cia yiëëth kɛ run 12 kiɛ run 13 bi go̱r nɔ bi control nyɔk bi confront. Guici jɛn ɣöö derɛ gɔaa kɛ ji̱ cɛ dee mi gɔaa. La piny la ŋua̱ŋ. By the way, la naath ɛ ŋua̱a̱ŋ kä ɣöö Näk yɛn kɛ ni ciaŋ cia diɛɛr kɛ kɛ. I've seen gaat Nuäär ŋuan thop kɛ ruacni rɛy jam kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cuc Nasir kɛ jɛ. Ruacni diaal kuakä dɛrɛ kɛ ni kɔn ti la siasin kɔn ti ri kumɛ kä South Sudan. But ci kɛn lar, ci kɛn liŋ. Mëë nakä na kɛ 2013 ti gaat Nuäär ti kɛ ti thi̱n. Duundɛ thil mi ca la thi̱n. Ca bi päl kɛ 2018 mëë ca mal, mëë ca jɛ loc, mëë ca la roc mal ti thi̱n. Ca mëë cual i̱ ɣöö i̱ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäär ca jɛ päl. Ci na la ben kä buɔ̱n in tɛm lɛl tekɛ buɔ̱n ti ŋuan ti da̱a̱k kɛ na. And still ŋotdɛ kua civilian kua kɛ target kä lar kɛn ni ɣöö ci mal jɛ ben kɛ ruɔ̱n 2018. Kiɛ jiök ram ni ɣöö ram dan ci nhɔk. Deri cuɔ̱ŋ kɔɔr kä jɛn ŋotdɛ. Kua nɛy ti kɔn la hali kua kä cieŋ a jiäk i̱ tëëkɛ Dak Riek Machar mi gur kɛnɛ. They have choice. Kɛn kɛn mi nhɔk kɛn Dak Riek Machar ŋuci kɛn gur kɛ jɛ. They have a choice. Mi nhɔk kɛn Taban Deng Gai ŋuci kɛn gur kɛ jɛ. They have choice. Mi gur kɛn Cäŋ Thɔn Lɛw Cäŋ ŋuci kɛn gur kɛ jɛ. They have choice. Ŋu mi ci kɛn Simon Gatwec Dual ŋu mi ci kɛn gur kɛ jɛ. They have choice ɛn ɣöö ɛn ram ɔ nhɔk kɛn mɔ rɛy Nuääri dee kɛn guɔ̱ɔ̱r. Ca raan ca dee kɛp kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö i̱ ŋak guuri jɛ. Kɛ gua̱th ɛn ŋot nhiam kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëë ti bɛc bɛ̈c ɛlɔ̱ŋ ti ŋot go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö bi naath bikɛ car. Ala kumɛ Kiir Mayardit nhɔk kɛn Nasir ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Nasir ɛ jɛn stronghold kä Nuääri. Mëë ca jɛ däk kɛ 2013, kɛ 2014 nɛ dan bikɛ 2015, 2014, yeah. Kɛ na jiɛn in full ci na ci ben tha̱a̱ŋ nath wi̱i̱n tin kɔn tin nan kɛ Nasir mɛ. Ci duɔth ni kɛ rɛy rɛɛk mi ci duɔth rɛy rɛɛk ci kɛn ta̱a̱ di kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ gɔaa. Duno naath mi ci na cär ɛn ɣöö ciaari kɔn näk kɛ nɛy ti tɔ̱. A di in go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m di in tekɛ mal kɛ jɛ la becɛ. Ca jɛ mal a luäŋ kɛ control mi cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ break out nyɔk. Kiɛ ci riɛk ci nyɔk tuɔɔk kiɛ ci tɛ̈r ci rin nyɔk mi jiɛc kɛnɛ. Jɛ la go̱o̱r ɛmɔ ɛn ɣöö mi tëë mi tuɔɔk ba naath ba kɛ luɔc jɔk bikɛ jiɛn. Run mi tëë dec mi no̱o̱ŋɛ mi dɔ̱ŋ tëë riɛk mi ci tuɔɔk community ba wee yɛn a cia dun luäŋ kɛ ŋu. Kɔ bia ruac kä rut wän tämɛ ba yɛ bi gaŋ a dec ni jɛ la la no̱o̱ŋ kɛ. A nyɔk dec mi no̱o̱ŋ jɛ kɔ bi kɛn jɛ bi kɛn bi na thaak jɔk dɛr gɔaa. But dec mi no̱o̱ŋ kɔ bi nyieeny kɛ community. Ci dec mi gɔaa. Dec mi bee kɛ kui̱ politic ɛ tëëkɛ territorial expansion mi lät kɛnɛ cɛ gɔaa ɛn ɣöö i̱ bikɛ mac ni wi̱i̱. Nɛmɛ ɛ jɛn naan tuɔɔk kä Nasir. Nasir ɛ jɛn wec in bum ni jɛn kɛ Eastern Jikäny mi mɔ ɛ math ɣöö dee kɛn ɛ jak ɣöö bi kɛn ɛ jakä bi kɛn ɛ kɛp kiɛ bɛ te tet kädiɛn. Mëë dan i̱ kuan mëë kɛ 2013 mëë kap wec kuan kɛp ni Nasir. Maiwut ba bi kɛp ni kɛ juak. Maiwut ti thilɛ mi kɛ kui̱c mɛ thilɛ mi tuɔɔk thi̱n. Kɛ wi̱c in di̱t ni jɛn la kɛn mal a kɛp ɛŋu ɛ Nasir. Kɛ kui̱c mi thil gual kɛn mal a bikɛ jɛ kɛ jɛn kɛ Maiwut kui̱c mi. La jiɛn kɛn bikɛ Malakal through Malakal ben ɛnɛ jɛn gua̱dan thiakä kɛ kɔ bikɛ Nasir bikɛn bi mak. Mi cikɛ Nasir ci kɛn cu penetrate thiakä lo̱ŋ ɛn ɔ bikɛ ben kä Maiwut bikɛ na bi näk ni kä Maiwut. So cärɛ mi Nasir cärɛ mi thi̱i̱k kɛ ɣöö kɛn gaŋ kɛn do̱r Nuɛri ɛlɔ̱ŋ. Mi tuɔɔk thi̱n ɛ ci mi gɔaa lɔc nath kɛ jɛ ji̱th lɔc nath ɛlɔ̱ŋ. Tëë ci tuɔɔk mëëdan kɛ gua̱th ëë ci wä cɛ dee gɔaa ni wä dee kɛ rɔ di nyɔk luɔc jɔk. Nuɛri ni te kä Eastern Jikäny nyieeny kɛn kɛ Murleni kä thilɛ kum South Sudan mi luäkä. Kɛn ɛ ti kɛn ɛ a ka̱m mec ɛ nɛy ti kɔn la kua̱rkiɛn ni kä Murle ala GPAA, Greater Pibor Administrative Area. Kɛ nɛy ti a moc kɛ mec ti la kɛn ɛ jiɛn bikɛ na bikɛ gaat bi mac. Nɛy ti naŋ kɛ gaat kɛ run kä ci kum South Sudan cɛ diɛ thi̱n. Ɛ kum mi tëë in kum nɔmɔ. Bi gui̱ni kui̱ kɛl nɛy ti very humble people, kind people ti te ni kɛ rɛy dhuaar in thil mi jiäk mi lät kɛnɛ. And yet still go̱o̱r kɛn ɔ joc kɛn kɛ raar. Wukɛ ni wä kɛp kɛn mec ti gaŋ na rɔ̱diɛn kɛ kɛ Murle. Kɛn South Sudanese government ala Kiir Mayardit a jiɛn bɛ wä kä Murle bɛ meckiɛn bɛ kɛ kɛp, bɛ nɛy kɔn la kua̱rkiɛn bɛ kɛ kɛp wi̱ni mi lo̱k kɛn ɔ ba meckiɛn ba kɛ kɛp. Mi go̱o̱r kɛn ɔ South Sudan bɛ tekɛ mal ɛ kɛ kɔn kɛp ni Murleni ɛ kɛ kɛp meckiɛn. Kɔn kui̱c bikɛ Eastern Jikäny kiɛ Nuɛr diaal ci kɛn mal ci kɛn lo̱k jɛn ina mal a ni la mal a buɔ̱n kɛn kɔ bikɛ mal bikɛn nhɔk. Jɛ nan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban jek mi dɔ̱diɛn bia te mal.